tsy mahay mihira feona feon-kadratrika ito nanana. Mbola tsara jiaby ho an'izay magnaraka fandarina canapé jaune de mbola tsara Madame Doukoely. Mbola tsara Tasiana salama tsika jiaby agny an-tokatragno zay magnaraka ny tambazotra serasera na Facebook faly miarahabare za Madame Doukoely fa iavy tsy mihety. Nahaizana Doukoely taloha moa amin'ny resaka taly salon de coiffure zegny de izy ke efa niova pire mavandy zany mbola taly fogna oui ko olo nagnaraka Facebook donc tsy nahita zigny ny hira de izy ke io agnisany mi-organiser événement amin'ny artiste de question am Doukoely niany avy aminao zegny raha ohatra hoe talaza na twitawita amina réseau mila somary magnano buzz hely zegny sa ahaho anao fô zay raha atao ake fô avis personnel nao zegny avis personnel ny Doukoely koa tia laza est-ce que mila magnano buzz sa avy avoazy magnano igny bon aliako se ny namanokagny tsy voatery na mandeha mi-créer vent qui dit buzz zay bôka raha frôning raha tsy réel fa raha créer karaha igny tsy voatery zegny anao t'es pas obligé de faire tout ça mba zahoana le laza tsy voatery fa misy ndraiky anao koa agnano lala manapaka bôka amin'ny fiainagna tsy alany lala manapaka zany anao koa tia agnano lala manapaka izy mampalaza marigny fa arakaraka aminjay zegny satria nalaza azo buzz boka izy efa karaha zay mandalo andro semaine mois donc maximum de igny zegny ahaizana hoe anao koa mahay miprofite hoe hainao migarde izy de igny anao malaza fa za zegny tsy magnapetraka hoe laza buzz zegny laza be tsy laza be fa karaha volagnin'ny fayon nalalagna mandeha ambondromamy mandeha mazenga ambondromamy mielagna fo raha karakaraha zegny fô olo boka nandray azy hoe karazagna hoe buzz amin'ny publication surtout amin'ny salonnao hoe ay Doukoely tie buzz mandaly idirana mandaly de zegny naviagna fagnontaniagna surtout amin'ny description na publication nao malaza indrindra dans le monde entier indrindra dans le monde entier Doukoely bon ndasa zegny viliblarika tasy hitanao karaha ty hitanao le raha zegny au début za tsy nieritreritry hoe i-créer buzz zegny ny tegna ny marigny fa hitanao boka za salon de coiffure qui dit salon de coiffure zegny maro olo mandeha ake misy artiste misy olo tsotra misy ino de navian'ny izy igny zegny hoe malaza indrindra dans le monde entier déjà les raha de mbola malaza indrindra fogna au départ fa après fogna izy toizako dans le monde entier igny fa le navian le malaza indrindra zany misy artiste tonga izy tegna fa malaza de izy malaza na pas la peine anao mivolagna hoe izy malaza indrindra anao vao mivolagna hoe izy agnisan'ny artiste malaza de to defa accepten'olo de après zegny za misy artiste tonga aminahy andeha hagnano volo heky izy tsy malaza Tasiana azo na tsy malaza indrindra azo na fa comme za zegny izy artiste matoa izy magnatona za Doukoely artiste ao izy za ihira za gnaboaka hira za milanao de magnano contrat za amizay zegny pubizigny or que nefa izy efa magname paja sarotro aminazy zegny hitako magnavakavaka be zegny za hoe ohatra andra hoe tonga Mopcan na hoe tonga César na par exemple zegny ohatra tonga zegny artiste malaza le fa hain'olo maro zegny Outrery Taxa na Rimka tonga zegny zare de ohatra misy artiste le mbola vohira mbola vohenga regny zegny za agnano legende zegny hitako hoe mengitra be zegny za tsy anôratra hoe hitako tana ninagna zegny faveur ho an'le artiste le voisontro zany nagnanovako le raha za nagnano izy igny aminjay ndraiky niraisin'ny public hoe côté négatif le raha fa tsy mba le hoe fagnampiagna na hoe tana entre antsika samby tsika zegny boka tsika mila mifagnampy de zegny aminjay niraisinjare côté négatif non Doukoely nanana commentaire de raha igny aminjay nitazomiky tamizigny fogna parce que dans le monde marketing zegny nataonao signature anakafa zegny le namtaly après amizay zegny zare fô kone nagnano izy io am commentaire hoe anao zay zegny tiagnano anao hoe anao koa viavy tegna mahay mitaly indrindra hoy zare de ni assumeko fogna le raha après hoe bon izy koa zany déjà za mo mahay mitaly de ni assumeko le raha après hoe
karaha ze fa le raha zegny tsy raha namboarigny hoe attends je veux réfléchir hoe andiniko hoe indra andeha tako ampahisy buzz le raha moi personnellement zegny ze le raha nandalo tamin'izy igny fa après amizay zegny le raha fa niassumeky nataoko signature fa quel que soit na artiste vomiboaka niany na vomihira anao na fa malaza anao ampitoviziko fa eky jiaby légende fa de merde feky zare amy public agny hoe mizaha paginazy hoe izy ty mazôvy izy zegny hoe satria maro kapaka mivolagna hoe olo izy tsara hitako feky tsy haiko regny baka jusque idiranjare amin'ny MP feky za anity zao andane zare fotoagna gazety tsy malaza doko hely magnino ba za misy le vovaky Ok, de anao mo nagnaboaka hira, voalohany hira. Tsy ambelan'ny Tasiana raha zegny niany De tiako avy agna iny tsy le hira loatra fa naro be zegny tegna le hoe naro commentaire négatif na partage zegny na iny tegna le hoe nidiran'olo tegna laligny hira doko hely nankôry zegny nandraisanao zegny satria nivolagna hoe midoko amin'ny salon nefa nagnano salon zegny nahitavanjare critique nagnano resaka hira anao nahitavanjare raha nivolagny de naro tegna le hoe naro be tamin'ny moment-zigny hoe négatif de nankôry nandraisanao igny nankôry niaignanao igny bon karaha ty izy Tasiana za zany lasa s'adresser aminao no miezaka miadresser amin'ny public jiaby le raha zegny karaha ty hitanao zegny amin'ny fiainagna Tasiana nandraisako azy na zany ataoko motivation ana zany quelque soit raha andeha tanà fiainagna ana vomanomboko vitsy zegny amitsika tia olo mireissura atsika mitsy zegny hitako hoe vitsy olo miadmire hoe izy ty nasaky nagnano zany marigny za hoe j'étais pas prévu hoe andeha gnaboaka hira raha igny fa vinisy moment nataoko tamin'ny live fa le raha zegny za fa hain'olo za doko hely mahay mitaly dans le monde entier Ok. za mahay mitaly dans le monde entier za mahay mitaly dans le monde entier bon za fa hain'olo igny tsetratry fa za zegny fa hain'olo za hoe doko hely pitaly pagnano volo maquillage et tout ça donc zegny za chaque fois ny anniversaire za mipub taly vaovao maquillage karaha ze fo magnano mangala sary mandeha amy studio mishoot de magnano hoe aujourd'hui c'est mon anniversaire de tamle tango lasagna zegny za zegny mba niezaka nagnova hely mbola ndraiky za mba hira déjà za olo tsy ary mpagnano karaoke za tsy ary mpihira za tsy ary mpagnino fa karaha fiainako izy le volagnina takegny hoe magnano organisation magnino entourage nahagna zegny presque artiste ny maro namako ry Nachane ry Mamaredy ry Tax ry Mikary maro zegny entourage nahagna zegny artiste de zay amin'ny ery Tucson de zay amizay amy studio zay ery Tucson zay ery MCco et tout ça déjà MCco boybad juste marikitry doko hely studio nazy zay agnaty studio zegny afa mandindiniky anniversaire ko d'ici un mois avy anniversaire ko on va faire quoi cadeau de zamjay zegny allo ihira na ihira igny zegny MCco izy olo professionnel izy amizay niezaka ny guide za tamizigny nagnano hira idée zegny avy taminao hoe allo hira sa tete fo ndre tete fo zay hoe za ihira de karaha hoe sérieux sa tsy sérieux alors bon za basi créer karakory ma rythme tiana anao fo zegny nanoratra anao non za tsy mahay manoratra hira fa gayara nanoratra hira ery gayara ry Tucson ry raha regny za tsy mahay manoratra hira amy tegnany maro juste ny hira fo de ny hira igny aminjay nata izy igny de clip ny tegna nasitry za Tasiana clip agnano clip karakory pose karakory danse et tout ça agny fa tete fogna de nagnano Kennedy alotsika agnano clip de nagnano clip vita izy igny de tiako vita zigny tiako ny tegna ny marigny tiako izy igny isoragna ery MCco ery Kennedy ery Tucson ery Gaillard et tout ça merci beaucoup tiako de naboakako de tonga amizay le côté ny commentaire négatif za zegny ny tegna marigny za zegny tsy préparé hoe hira igny andeha 400 partage andro raiky hoe hipartagen'olo maro be hitandregnesan'olo mandeha 300 000 personnes zegny hitandregny hira igny zegny le raha surprise tam fiainako hoe tsy nampoiziky déjà amizay nahita commentaire négatif be maro aby regny hoe anao tsy mahay mihira feona feon-kadratrika et tout nanani nanana
za tsy nasaky namaly, za tsy namaly commentaire jusque niany za tsy namaly commentaire regny fa moralnahagna zegny hoe matoa le raha nizavan'olo maro dikan'zegny antegna zegny fa misy valeur ny fogna fiarahamonigny. Yeah. Aiko iranahagna tsy irany farany tsy nanjary dans le monde entier. Aiko ze. Tsy possible iranahagna irategna ratsy dans le monde entier fa le raha nitandrinesan'olo de nagnanigny. De raha igny mbola ho isy 2.0. Mbola ho isy deuxième hira. Regnindandre zegny Amin'ny za zegny afatako amin'ny émission-ny Tasiana zegny voalohany zagnany légendeny i-publieky am le 24 avril, c'est mon anniversaire. Za zegny artiste magnaboaka hira indraiky isan-tagno amin'ny andron'ny anniversaire-ny fogna. Za fo zegny artiste magnano zay, tsisy ake Madagascar. Za jo zegny naboaka hira anakahy faharoa am le 24 avril. Za magnaboaka deuxième hirako avec clip et tout ça. Yeah. Amin'igny koa za magnaboaka. Tamin'ilay voalohany zegny entre ohatra hoe inianatra tam studio de nanagna firy jour i préparation ny clip. Yeah. Une semaine. Ah, de amtievany bien préparé kewa. Dans le monde entier, clip tegna tsara dans le monde entier, hira tegna tsara dans le monde entier ka. Hira naka fa un an za préparé izy. Tsy karaha araiky te. Za mieritreritry feky sary anavoarana zay fa miasa loha hoe karakôry tournée naka haiko maro organisateur agnantso auprès izy. Yeah. Fa tsy haiko hoe karakôry feky andaminako programme anaka Tasiana fa hiranahagna zay hira tegna tsara ko mbola am 2026 ty. Ok. Tsika teny koragna resaka organisation de karakôry figérenao am resaka salon. Anao mo maire zanakanao e resaka événement anao hitako hoe magnaraka fô ndraindraiky événement hoe tsy jiaby fô le hitako zegny anao magnaraka fô karakôry figérenao taonao amin'ilay hoe samby ake zegny. Sady mère, entrepreneuse, tout ça, karaha ty izy. Nina zegny, au départ zegny organisation zegny, raha fa tiako fa ela. Bi organiser événement fa tiako. Déjà za fa présidente ny mpianatra avy mandry tsara, teto Antananarivo. Donc zegny resaka organisation zegny raha fa niaignana à l'époque. De après aminjay nagnano dokoely. Dokoely zany efa tsy mankory zany maro zegny zay miasa ka, maro mpiara-miasa aminagna. Tsy zaza raiky fogna zegny le mandray cliente et tout ça, maro mpiara-miasa aminagna de igny zegny efahako ndraindraiky misy moments pour une semaine, 2 semaines za se libère hely. De igny le za magnaraka artiste fa matetiky organisation nahagna Antananarivo eto fogna fast food, Joss Pub. Et eto koa mo za magnararaotra am le 31 janvier ho avy io, samedi izy io, misy concours na coiffure africain pour jeunes talents à Madagascar. Zay ahitavantsika mademoiselle Tasiana, jury agnatin'le raha koa. Andro samedi izy am Joss Pub de izy io mbola hiboaka après keo candidat diaby Paris, 7 province diaby. 7 province misy izy io abetsika diaby, 6 province. Misy izy io de iboaka zare diaby de samy misolo tegna anazy am le 31 io le concours. De événement nagna zegny matetiky Antananarivo. De tsy de sarotro zegny za mizaha zegny koa le me déplace pour juste 2 semaines na magnanigny. De mpiara-miasa aminahagna regny. Salon zegny fa misy gérante. Fa misy, fa misy. Ok. De nanomboka tamin'ny année firy zegny dokoely nanomboka événement? Événement. Ça après nanomboka 2021, salon de coiffure, 2 ans après. 2023. Non, 2022. 22 za fa nanomboka marigny anniversaire ny giataka zay. Tamin'ny amina aventure araiky zegny mety tantarainao eto, ino le tegna nafiaranao avake le olagna sendra nandalovanao hoe karazagna hoe leçon ho ananty am resaka événement am salon tsy de idirantsika loatra fa amin'ny événement zegny hoe tegna nafiera za zegny soirée zao tamin'zegny nisy zao fa tegna le hoe leçon nampianatra anao hely zegny amin'ny événement karaha zao heureux hely somary nataonao zegny sûr za hoe am resaka karaha zegny tsy maintsy nisy hely fô zegny le misy be raha ke zegny le raha zegny hitanao le asa zegny takatra izy tiako le raha maharavoravo za zegny surtout en fast food ary mety tsapany public amin'ny fast food. Déjà za zegny magnano organisation en fast food za tsy magnapetraka hoe
za dokoely, za tsy tokony hagnano zao, za tsy tokony hagnano zao, za tsy karaha zay. Za voalohany za mitagna varavarana. Après za mandeha magnano ambiance miaraka amin'olo jiaby tonga ake parce que misy viavy, misy lehilahy antegna mihitsy mafy tsaratsara zare. Dokoely. De organisation dokoely raha tokony milamigny et tout ça fa hainjare zegny mandiniky hoe zegny aby raha tokony ho hisy. De tiako zegny misatisfaire hitanao za fa mpianatra za nipetraka Tankatso. Dila milamigny zegny antegna zegny karaha za mbola nianatra zegny ohatra hoe hamonjy événement fa se préparer antegna ataoko misy 2 semaines en avant hoe izegny lamba ataoko am'izy, zegny raha andeha ataoko am'izy, zegny de efa miambigny hoe artiste karaha zegny tianay ho avery. De igny zegny ezaky indesigny am'le mpianatra. De za koa tsy miezaka zegny za tsy midépasse budget ny mpianatra. Ohatra za zao fa miezaka hoe n'artiste telo andesiky artiste telo andesigny alaigny fast food. Za zegny tsy miezaka andeha ataoko 20 000 ariary limiteky zegny le raha hoe ek zegny le zakan'olo zakanay arô za mbo fa mpianatra maximum 15 000 ariary na ny tegna tiako aby 10 000 ariary 10 000 ariary à 15 000 ariary artiste malaza be fa tegna hoe le mandeha ndafy mitourner le tian'olo aby regny artiste andesiky za zegny miezaka amin'ny budget zegny calculer que les billes za zegny se mettre en place njare de zare ko tonga ka zegny za zegny tsy raha jiaby ataoko mampiositra za zegny miezaka mi comprendre fa naminamo le manakary eto matoa zare nagnano izy reto na zare aby misy moment maraindraigny magnano igny zare magnampy za ohatra magnorogny tavoangy dokoely anao magnorogny tavoangy alô tsika jiaby miaraka magnano izy ty magnampignampy tegna le raha zegny efa raisinay ambiance zegny le raha igny zegny le raha tiako zegny mitana mi satisfaire le zare tonga igny tiako zegny le mahita zare hoe satisfait ambiance ko jusqu'à 8h maraindraigny kazo zay dokoely voly zay amin'ny ambiance zay mamo zay dokoely regny zegny le tiako fa les moments tena hoe lesy leçon hely mpiainagna zegny antegna amin'ny organisation na ndraiky tsara ndraiky nisy au niveau na public fa au niveau na artiste fo ohatra hoe misy le raha tokony ohatra fanomboko 23 heures misy artiste tonga zare fa 2 heures du matin de migérer regny public zegny akeo de or refa public zare fa agnatin'ny zare mamo zare fa tsy tia comprendre hoe ino aiza magnino mandratra organisation madinidiniky magnandregny de misy za koa fa miezaka leçon azoko taloka tana misy artiste 3 heures du matin zare fa tsy sitana nefa 3 heures du matin zegny mpianatra mbola mankafy hoe moro marigny mbola agnatin'ny ambiance de regny zany ezaka mizaha leçon regny fa afa enjare amin'izay organisation ko après ty miaraka midokoely ty jusqu'à 7 heures du matin 8 heures maraindraigny na mamotory-maso samby ake miaritry miambigny Ok ary efa tsy solo tsy mahay donc événement dokoely en fast food izy tegna matetika de igny momba niany donc mbola apotiko ndraiky fisoragna amin'ny madame dokoely tsy nisalasala tamin'ny antsonay avy tamin'ny canapé jaune takato de raha ohatra hoe misy teny atsipitsipinao amin'olo amin'ny resaka surtout amin'ny concours-nao take igny satria isaka province ho anao nefa sasany zegny tsy miosé non misy olo somary timide amina resaka mi-exploiter raha hainjare de igny tiako atsipitsipinao jeune avaizo ninagna ho antsika za baka toujours dokoely mibénéficier vaiavy za zegny magname faveur vaiavy tegna za zegny izy koa raha azoko nata zegny tegna hoe le magname force viavy zegny tegna ny raha tiako amin'ny fiainako de zany za misy adressé amintsika jiaby mademoiselle tovavy agny ko mbo hitanare misy raha tianare ohatra za zay fa i concours na coiffure africaine fa nisy tamin'ny tonglasana de izy tamin'ny tonglasana zegny nisy limiteky ho an'izay olo nagnano formation tamin'ny dokoely fogna miparticipe tamin'ny tagno to amin'izay zegny libre olo jiaby de niarahagna amin'ny niezaka zany za collaboration miaraka ministre jeunesse et sport ministre serasera ndraiky kolontsaigny regny zegny magnampy agnatin'le raha karaha igny zegny mba motiver zegny jeune am'izao fotoagna le raha zegny ho an'ny tanora de antsika tanora agny an-tokantragno afa hitantsika zay 2e édition izy efa navy ty am'le 30e magnano azy
managna force antsika vaiavy, managna motivation antsika vaiavy agny an-tokatragno. Anana mbo mianatra amin'ny université na mianatra amin'ino, tsy voatery ana mpianatra amin'ny université zany hoe ijanogno mampianatra anao, mikaroko na miezaka na zay le agnatiny hoe ana mpianatra université zany ambaratonga ambony mikaroko. Ino le raha andeha tahako d'ici 5 ans, d'ici 6 ans. Tsy voatery raha ianarana karaha zao. Za nagnano tamin'ny université, za nagnano gestion, marketing et management, za vaza zao hôpitaly. Za agnatin'ny za Karakara événement. Ya, agnatin'ny hôpitaly, za tsy niala lavitra be nefa antegna vomagna gestion zegny agnontaniagna taloaka. Antegna mbola première année, deuxième année. Jusqu'à za troisième année, ino maasa tiana ata doko hely. Comptable amin'ny société, amin'ny entreprise maventy. Yeah. Zegny. Za vaza hôpitaly. Si dirany hoe andegnano comptable an'olo. Za zao fa za comptable an'eny. Ya, ilaigna fô. Ya, ilaigna. De le raha tiako volagny zegny, avantage-nagna zegny za vaiavy tsy miety, à l'époque za mbola nianatra tamandry tsara zay fa mpinamagna fa mpitalitaly magnino, de takatra antegna nianatra amin'ny université aminjay. De igny aminjay zegny antegna nahay hoe mila miévoluer, mikarokaroko, mizaha jiaby amin'ny internet et tout ça, mampiana-tegna, magnanognano formation hely na en ligne magnino. Ya petit boulot zegny nanaovagna le raha, de igny aminjay zany na tonga amle raha tiantegna atao. Professionnel aminjay zany le raha. De zany tiako volagny amintsika jiaby, message ho antsika jiaby, quel que soit anao agny an-tokatragnona, anao koa mizaha vidéo tô, ataovy motivation nao asa. Tsy midikanao vaiavy ke hoe za andeha nambadolo misy vola, za tsy hiasa. Tsara anao miasa sady manambadolo misy vola. Ino raha tsaratsaraan'izany. Anao managna volanao, mbola nahazo olo nanam-bola, tsara rano nisehagna ho zahay tsy mihety zay. Magnanjany. Tsy midikanao fa tsara situation za zanak'olo misy vola, egala za hipetraka eto fogna tsy magnanjany. Anao na zanak'olo misy vola na fa misy moyen, tsara fogna zegny anao misy raha idiran'ny volanao manoka. Tsy voatery andeha hôpital fogna, tsy voatery andeha ino anao fa quel que soit boulot, petit boulot hitanao agny, izy baka izy etasiana. Départ anako mbo hitako, zavanao joy. Ok, madame Doukoely, zay de magnapetraka fisaoragna ho an'izay magnaraka page-ny canapé jaune ty zay. Zany zay arahonare page-ny canapé jaune fa zay tia zanjagna impôdy ato Zay de veloma daholy. Ciao ciao.